Jora thwgwino Tipra Mothani adongrok birmani nukhungo, kwrwi bigra nukhungo bwsagwi chubachu riwi tongo. Abo hai kheno belaino birmano kwlaijak nukhungni samung bwsakha Santir Bazarni Tipra Motha. Tini tangsalo Debipur ADC village ni 2 nong ward ni Kaijosora kamini Sadhana Chakmani nukhungo thangwi bwsawi kha Santir Bazarni Tipra Mothani adongrok. Bisi kwdwkma romwino hapangni mungsa sep sap manya BPL card wngwi tongphano. Nukhungo bwsa khoroknwi tongo, bwrwi mang. Bwrwi bwsa khoroknwi twino mwkhwtwng thaikwthwng phalwi nok nukhung tong kesepni bisingtwi thangwi tongo. Obo hai birmani kok khwnawi tini Santir Bazar Tipra Motha Debipur ADC village ni samung tangnairok Tipra Mothani adongrok kisa misa rang chubachu riwi kha nok tangnani bagwi. Aro manjakha Niralal Riyang, TWF District Secretary Koinati Riyang tei Juyal Riyang khobwi kubuni adongrok. Je ang maijama ang chubajaha, bo chini dol Nirola hinma nok roi bung chini sayo tangmo. Joto chini district ni phaijaha, hinkhe tre bini phano sajao block ni borok no phano. Je sasok ni maimo asik no chuba phaidi, bung sakno phai paiya ba, asik no hinko. Hai, tini chini takhu media no, tasara chini district secretary TWF ni, aini Tangsongpal district secretary Joel sir, tei chini DC chairman, chini warriors rok joto tini Debipur keha ward number 2 ni Kaijasora para o kwrwi nukhung chini wngkhuio Sadhana Chakmani no tini chwng Tipra Motha wngye betha khe bungno naiye bwkha bai dukho khe ma tongmi naiye chwng muktwi kwraimi je chwng sokthai mai sokthai chwng som riye bungno nukhung ha tang rinai hi koli malik khe tang rinai hi chwng chesta khiye tini bini nok chwng saphaimi. Aremi ang jotono tei Tiprasa tini warriors no thansa ni lama jara hinai takhu jotono hiyo joto pho chubani chuba mai khe chanai mami hinkhe kwrwi nukhung no chwng twisa hinkhe tei bibinno sorkar je phone tho maya nangnai nangnai chini thio chwng akhe khiye chwng kwrwi mano nangkhri lai khe bwskang lama o chwng klau khe hema thansa khe tongmani lama no phainai hi ang uansukgo. Hambai media.